Poilano lamsoku bayap songno aneo YouTube channel noro bujotono khana sini Tripura mothani executive member Soil Debarma by Rajesh Tripura koknarugmani news rokno boroknai government saklai rekaje borokni protection ni bagai escort ruthani je rang paisa khoros nai aborokno runani nanglagi nei mane a escort ni rang rokno sini Tiprasa dofani nangkuk tongnai borok rokno rejak thang hinai brokni a nahor mungrokno nugui sungjo to yor Tiprasa rokbo serngnai nango bayap song sini dofani bagai ama humanity sungmo sini sago create klainani nango sosar Sohel by Rajesh Tripura no belai kino hambai sini yor Tiprasa rokno kaham naharomang phonokmani bagai es Tiprasa angbo belai no proud feel kayo tei norokno salute bu khalayo te kaisa kok tinang norno sanani musukmani ke haisi bayap song sini joto sikla sikli Tiprasa rok Twitter app no norni mobile download klainadi tamni hinke sini Bubagra Japano issue rokno tei Twitter tweet khlai kangke abono sung kabang ke retweet khlai manani bagai tamni hinke India ni kotor news channel rok foitosi sini northeast ni issue rokno asuk care khlaya ignore mangsi khlai tongo aboni bagai Tripura ni Japano issue rokno tei sini Bubagra tweet khlai fro abono sung kabang ke retweet khlai mangkangke abo trending page shogoinai afro hingke India ni kotor news channel rok foito a issue rokno nugui mannai sung 1 lakh Tiprasa sikla sikli rok retweet khlai phanosi 1 lakh retweet kawai thangnai 1 choginai ri bayap song afro hingke a tweet Twitter ni trending page shogoinai sonorok joto Tiprasa sikla sikli rok Twitter thangya phano apno download khlai Bubagra no masha phano follow khlai nadi Bubagra jefro sini Tripura ni Japano issue rok no tei tweet khlai nai afro no rok sakatai notification faikangke just retweet simi phano khlai ready norok Twitter no thangya phano tongdi just Bubagra ni issue rok no Bubagra issue ti samarok no trending page sogiruna bagai just mobile download phano khlai toni di abona ani request norok joto sikla sikli Tiprasa rok no sung salbrum no Facebook rok WhatsApp rok te Instagram rok thangai manungke Twitter app no kaisa phano nin mobile tongroi mai haide so please buy app song Twitter app no download khlai Bubagra no masha phano follow khlai toni di hambai bab rok no o video no faithak jorake nai tongmani bagai noro o video no joto Tiprasa sikla sikli naro sogoi ridi I mean share khlai di ang o video no masana mani reasons ke simply amosi je jeng sini Tripura ni kotor issue rok no all India o phonok mannani bagai norok no belai kino hambai